Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Mandi tu ado duo, ado mandi wajib, ado wajib mandi. Ado mandi wajib, ado wajib mandi. Ha. Mujibatul ghusl, penyebab mandi wajib itu, jadi kalu terjadi salah satu dari yang akan disebut ini, berarti dionyo harus melakukan mandi wajib. Kalu dio idak lakukan mandi wajib, berarti dionyo ado junub selamo-lamonyo. Ado jugo yang dionyo mandi, tapi tetep junub, itulah wong sodomi. Wong yang sodomi tu wong yang lanang samo lanang, betino samo betino itu nah. Mahap ngomong ngeluarkan sperma. Mahap ngomong ado raso yang keluar nikmat. Dari perlakuan itu, ado yang keluar raso nikmat, cairan yang keluar dio raso nikmat, itu namonyo sperma. Akhirnyo dio junub. Punyo hadas. Nak nyawab hati kamu tu. Hadas, hadas. Wong yang sodomi, wong yang ngelakukan lanang samo lanang, ngeluarkan spermanyo, air maninyo, betino samo betino, main perekan. Biarlah mak itulah, jadi jelas nah, sudah. Lah gerem, Bu, gerem. Ya Allah, Bu, pegel, pegel, pegel nian. Bukan ngapo, Bu. Wong yang ngeluarkan sperma lanang dengan lanang, apo uji Nabi? "Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin, faqtulul fa'il wal maf'ul bih." Rawahu Ibnu Majah. Jikalau kamu, barang siapo, mendapatkan orang yang melakukan amal seperti kaum Nabi Allah Lut, umat Nabi Lut, faqtulu, bunuh mereka. Al fa'il wal maf'ul, baik yang mensodomi atau yang disodomi, bunuhlah gal duo-duo. Hadis ini rawahu Ibnu Majah. "Inni akhwafu ma akhafu ala ummati qaumi Lut." Sesungguhnyo yang paling kutakuti dari yang kutakuti, kata Nabi, umatku terjerumus dalam perbuatan kaum Nabi Allah Lut. Kito ni khawatir, kito ni punyo anak bujang, punyo anak gadis, punyo pucung, nyo ponaan, wal iyadzu billah. Nah, ini ni salah satu penyebab turunnyo azab. Ini gawe budak-budak dak bener. Ha, budak dara ni naik 3 kilan pucuk palak ni. Kito yang bener ni jadi kero galo, Cek. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Hati-hati, kata Allah, dengan azab yang Allah turunkan gara-gara wong maksiat. Bukan cuman wong itu bae, tapi yang ado di sekitarnyo keno galo. Ngoreng iwak balur sikok rumah, mambus meringut sekampung anget. Nyawa iwak siapo nah? Ngenjuk idak. Jam 9 lah lapar, dah makan be lah. Ngapo? Alah, kelemak iwak balur ini. Ya Allah, iwak balur mano ini? Padahal balur bulu ayam. Nah, mak itulah kiro-kiro maksiat. Si sodomi ni tadi, apo azabnyo, dosonyo? Kalu dio idak taubat sampe hari kiamat ngawak junub. Ana pernah baco satu riwayat, wong yang sekali ngeluarkan sperma dengan caro macam itu, lanang dengan lanang, tino samo tino, tujuh ikok kumpulkan laut terbesak di dunio, dak terangkat junubnyo. Mandi wajibnyo idak terangkat tujuh laut. Allah.